Estaba buscando, Dios me llamó urgente. Gracias. ¿Hola? Bueno, Robin, después de tanto fracaso en tu vida, ¿ya sabes qué quieres estudiar?
algo mi padre tenía razón. Desde chico lo he estado intentando y aún así siempre obtenía el mismo resultado. Fracaso tras fracaso tras fracaso. Pues música. ¡Música, carajo! Llevas 8 años, 8 años perdidos de tu vida, en los cuales quieres estudiar música. Por Dios, no puede ser. ¿Qué quieres, andar por la calle bailando, cantando, ganándote 2 monedas? Es mi sueño. Un sueño del que ya debes de despertar, carajo. Ya estás grande. Se supone que eres mi padre, deberías apoyarme, ¿no? ¡Ya basta, Rubén! ¡Ya basta! Pase. Tranquilo. Pero él no lo entendía. Yo no me iba a dar por vencido tan fácilmente. La música ahora forma parte de mi vida. Thank you.
puedo regalar un folleto? Mira, es para un concurso para gente con talento artístico. Ok, sí. Vale, gracias. Sí. Hola, ¿te puedo dar un folleto? Rubén, ¿puedes ayudar a tu mamá, por favor? Voy. Sí, ya sé que es un folleto. ¿Qué hace en tu recámara? Porque de repente te importa lo que hago. A ver, bueno, esto no contesta a mi pregunta. ¿Qué haces en tu recámara? Mira, voy a ir a una competencia, quieras o no, ¿ok? Ahí voy a estar. ¡Francisco! Calma. ¿Qué estás haciendo? Es increíble que sigas viviendo en tu fantasía mientras tu madre muere lentamente. ¡Cállate! Hola, mi niño. Pásale. Gracias. ¿Cómo te sientes? Mejor. Qué bueno. Bien. Pero... perdóname. ¿Por qué? Porque he sido un pésimo hijo y... seguramente te sientes decepcionada de mí. Pero te juro que esta vez es diferente. Voy a hacer que te sientas orgullosa de lo que hago. Sales en 5. Estaba buscando, tienes una llamada urgente. Gracias. Hola. Tienes que entrar, ya es hora. Tu mirada refleja el cansancio de los años, y a la vida comienza a cobrarte lo que ha dado. Tu caminar ya no es el mismo que el de antes.
Los años han pasado y tú sin enterarte. Nos diste lo mejor, los mejores años de tu vida entregaste. No has sido un pésimo hijo, tal vez algo distraído e indeciso, pero eso no quiere decir que me hayas decepcionado. Al contrario, estoy orgullosa de ti, porque has peleado por lo que te apasiona. Que te guarde mil años y que nunca estés ausente. He visto tu sonrisa y tantas lágrimas, y nunca cambia tu manera de amar. No existe la frase perfecta en este mundo que nos hable de ese amor que tienes inagotable. Nos diste lo mejor, los mejores años de tu vida entregaste. Gracias, mamá. Gracias al cielo que aún te tengo para cantarte. Oh, le pido a Dios que te guarde mil años y que nunca estés ausente. Gracias, mamá. Gracias al cielo que aún te tengo para cantarte. Le pido a Dios que te guarde mil años y que nunca estés ausente. No, no. Yo sé que lograrás todas tus metas con esa fuerza de voluntad que tienes. Recuerda que yo voy a estar a tu lado siempre, apoyándote. Gracias, mamá. Mi pequeño gran artista. Gracias, te amo. Yo también te amo. Te tengo para cantarte. Le pido a Dios que te guarde mil años y que nunca estés ausente. Es por ti. Can't you see the tears roll down the street?